Nowym Sadzie, Nowy Sad, północ Serbii, Wojwodina, taki region. Jest ciekawy region. Żyją tu roztomajte nacje. Kiedy my wjeżdżali do miasta, nie szło tam się zatrzymać, Kabula we 5 godzkach, no bo roztomajte nacje tutaj żyją. Serbów je ino 66% we Wojwodinie całkiem, ja nie godą tutaj o Nowym Sadzie. To jest główne miasto Nowe Wojwodiny. Dali, no co mam? Drugi żywioł to Madziary, 13%. Mamy niedaleko już madziarską granicę, my na północy. Ja. Chorwaty, no to wszędzie we Serbii, no ale też Słowoki. Czemu Słowoki i czemu to wszystko zaraz będziemy gadać. Rusiny, Ukraińcy, ja, Romy, no i inne jeszcze roztomajte mniejsze nacje. Ja tutaj to mamy. Czemu? Skąd Słowoki? No bo Madziary to nikogo nie dziwi blisko, Chorwaty to wszędzie we Serbii. No bo to wszystko było kiedyś Austro-Madziary, przychodzi Habsbursko monarchią. Ja, te place przynależały i ludzie się przemieszczali. Jeśli się rozchodzi o Ślązoków, też są nie genau w Nowym Sadzie, ale jest taka dziedzina. Pisał artykel na Wachtyżu o tym Czańskim. To jest ciekawe, nie dotremy tam, to już dali na północ do madziarskiej granicy, my jadymy do Chorwacji na zachód. No ale na Zicher kiedyś jeszcze tutaj trzeba przyjechać i trzeba przyjechać tam, kaj te Ślązoki żyją. Ślązoki ze cieszyńskiej ziemi, no bo cieszyńska ziemia była u Habsburgów. We XIX stuleciu tutaj dostali ziemię. Poczytajcie sobie ten artykel. No i co? Spolonizowali ich. Dodali im, co oni są, Poloki, jakieś krakowskie stroje im oblekli, chłopskie zamiast śląskich i tak dalej. Indoktrynowali. Oni sami nie wiedzieli, kim oni byli ze cieszyńskiej ziemi. Nie było Polski we XIX stuleciu. No, Królestwo Polskie w to było stopy, ale cieszyńska ziemia przynależała do Habsburgu. Ja? I oni wyjechali jako Ślązoki i tak dalej. No i wśród też byli wciepowani do tej słowockiej trochę etniczności z kuli gotki we kościołach, ja? No bo to wanieliki, a polskiego żywiołu tutaj nie było za bardzo. Ja, ciekawa ziemia, jeszcze będziemy myślę kiedyś, a teraz na chwilę ino przejazdem, godzinka, wiemy tu są i tyle. A za mną twierdza, zamek, Nowy Sad jest mianowany serbskimi Atenami.